Hello everyone, this is Habtab Academy. እዚ መደብ ትምህርቲ ቋንቋ እንግሊዝ እንተዛረብ ትግርኛ እዩ። ሎሚ present perfect ዝብል ክንሪና መጀመርያ ግን ሓበሬታ ኣለኒ። ሃብታብ አካዳሚ ንኩሎም ቶም ቋንቋ እንግሊዝ ብስሩዕ ክመሃሩ ዝደልዩ ግን ኣብ ስሩዕ ሰዓታት ክኣቱ ዘይክእሉ ኣዝዩ ጠቃሚ ዝኾነ መደብ ኣዳልየሎም። እዚ መደብ እዚ ንዓመትን 6 ወርሕን ክንዳለወሉ ፅናሕና ካብ level 1 ስጋዕ level 6 ኣብ ነፍሲ ወከፍ level lesson 1 lesson 2 lesson 3 ማለት ተሰሪዑ ዝኸይድ ስሩዕ ትምህርቲ ዘብ ኮይኑ ኣብዚ መደብ ዝንምእታው ኣባላት ምዃን ጥራሕ ዘድሊ ካብ ሃብታብ አካዳሚ ኣብቲ ቻናል ምእታው ኣብ ጎንታ ሰብስክራይብ ትብል ጆይን ትብል ቃል ትረኽቦም ንዓ ክሊክ ምግባር ንዓ ፎሎ ጌርኩም ኣባላት ክኮኑ ትኽእሉ ኣባላት ትራኺብኩም ተጠቀምቲ ናይዚ መደብ ክኮኑ ትኽእሉ ማለት እዩ። ሕጂ ናብ ትምህርትና present perfect structurally ከም ቅርፂ subject plus has plus participle past participle ማለት verb 3 ማለት እዩ። ዝበዝሕ ግዜ ኣብ ናይ ግራመር መጽሓፍቲ verb 1 verb 2 verb 3 ኢልና ስለተምሃርናዮም probably past participle ዝናገር ከይከውን past participle verb 3 ማለት እዩ። ንኣብነት play played played verb 1 verb 2 verb 3 ወይ write wrote written ta written ትብል verb 3 እያ። ስለዚ እታ ድሕሪ has ወይ have ትመፅእ ኩሉ ሻዕ past participle form ወይ ከዓ ኣብ verb 3 ትኸውን። ኣብነት ንርኢ I have finished my work. I subject have ካብ haveን ካብ hasን ዝምረፅ ዘሎ ምስ subject I ስለ ዝኾነ እዩ። ድሕርና ንሪአና finished verb 3 then my work. I have finished my work. ስለዚ I have ከምቲ ኣብ ተፈኻኽልተን ዝረኣናዮ ብዝሓለፈ lessons you have we have they have ኣክንዲ have has ንጥቀም መዓስ ይተልና ሳልሳይ ኣካል ክኾን ከሎ ሳልሳይ ኣካል ማለት ከዓ ኣነ ዝብል ሰብ ወይ ትዛረብ ዘሎ ብዛዕባ ነፍሱ ወይ ብዛዕባ ዝሰምዖ ዘሎ ዘይኮነ ካብቲ ዝሰምዕን ዝዛረብ ዘሎ ወፃኢ ካልእ ሰብ ክጠቕሱ ኣለዎ። ሳልሳይ ኣካል ኮይኑ ሲንጉላር he ወይ she ክብሉ ከለዉ ስለዚ he እንተዝኸውን እዚኣ ኣክንዲ have has ምኾነት he has finished she has finished her work እንዳበልና በስትራክቸር ዝሰርሕ እዚ እቲ ቅርፂ ኮይኑ uses ጥቕሙ ኣብ ምንታይ ንጥቀመሉ እዚኣታ ኣፀጋሚት ወይ ትሪኪ ዝኾነት ፓርት ምክንያቱ ኣብ ዝኾነ ካልእ ቋንቋ ብሲምፕል ፓስት እዩ ዝግለፅ ኣብ እንግሊሽ ግን ሲምፕል ፓስት ኤንድ ፕሬዘንት ፐርፌክት ክልቲኡ ንሕልፍ ዝገልፅ እዩ ግን ደቂቕ ፍልያት ኣለዎ ነዚ ንርአ ኣብዚ ሕጂ ቀዳማይ ዲስክራይብ ፓስት ኣክሽን ዊዝ ፕሬዘንት ረሌቫንስ ሲምፕል ፓስት ኣክሽን ጥራሕ እዩ። ኣብዛ ኤግዛምፕል እዚኣ ተሪእና ኣክንዲ ኣይ ሃቭ ፊኒሽድ ሃቭ ገዲፍና ኣይ ፊኒሽድ ተልና ወዲአ ማለት እዩ። ወዲአ ሕሉፍ እዩ ቅድሚ ሰዓት ድዩ ቅድሚ ደቂቕ ቅድሚ 10 መዓልቲ ድዩ ቅድሚ 10 ዓመት ኣይነፅርን እዩ። ኣይ ፊኒሽድ ሲምፕል ፓስት ኮይኑ ሕሉፍ ምዃን ጥራሕ ነገር ፕሬዘንት ፐርፌክት ክኾን ከሎ ሃቭ ክህልዎ ከሎ ግን ሕሉፍ ኮይኑ ግን ምስ ፕሬዘንት ምስ ሕጂ ሪሌትድ ዝኾነ ስለዚ ዲስክራይብ ፓስት ኣክሽን እቲ ኣክሽን ሓሊፉ ክኸውን ይኽእል እዩ እቲ ውፅኢቱ ወይ ምስ ዝተኣሰር ንዛረበሉ ዘለና ነገር ግን ኣብ ፕሬዘንት ኣሎ ማለት እዩ። I have lost my keys. I have lost my keys. Subject have plus lost. This is present perfect. I have lost my keys. مفتاحي أطفئ له ማለት እዩ። استيل مفاتيح مسؤول لنا. بزعبة زخونة حلف أوان. نايكل مشامو نايكل معامد أقاد إيمون نبره حلف نجار. كذا تخينو present perfect هيد كامني. Have فينا I lost my key. Okay. نعسب why were you angry last Sunday تلك ኣብዚ ሓለፈ ሰንበት እንታይ ኮንካ ትሓርቀካ መፍታሕ ኣጥፊአ ነይረ ኣጥፊኡ ግን ድሕሪ ረኺቦ ክኸውን ይኽእል እዩ። ኣይ ሃቭ ሎስት ግን ስጋዕ ሕጂ ምስኡ ዘይምህላው ሕጂ እቲ ምጥፋእ ቅድሚ ሰሙን ቅድሚ 10 መዓልቲ ብዘይገድስ ስጋዕ ሕጂ ምስኡ ዘይምህላው ፕሬዘንት ፐርፌክት የነፅራልና ኣይ ሃቭ ሎስት ወላ ኣክንዲ ማይ ኪስ ፓስፖርት ንበል ሓደ ሰብ ኣብ ኤርፖርት ፓስፖርት ሓቲቱ ኣይ ሃቭ ሎስት ተይሉ የለን ምሳይ መዓልቲ ጠፊኡ የገድስኒ ግን ስጋዕ ሕጂ ምስኡ ዘይምህላው ስለዚ ፓስት ኣክሽን ፕሬዘንት situation ማለት እዩ። past action present result ንዑዩ describe past action with present relevance ሕጂ ኣብዚ ሰዓት እዚ እቲ ፓስፖርት ምስኡ ዘይምህላው እዩ ዝሕብር ዘሎ okay ካልኣይ talk about experience ብሓፈሹ at any point of time in your life experience ዝገበርካዮ ነገር ንኣብነት ጃፓን በፂሕካ ትፈልጥ ሃካ I have been to Japan sometime in my life ኣብ ገለ እዋን ጃፓን በፂሕ ይፈልጥ ጃፓን ፈልጠ ንምባል she has been to Japan. ሕጂ መዓስ
نخندي عمت نخندي ورحي أحبرني قمتي إكسبيرينس يحبر جابان بس حتفلتها جابان رياضة تفلتها لازم بزعبة جابان كم تفلت يقلص الله مالتي لازم تقدميتي past action present result إذا كن at any point in your life ولا بعلاها هون خل ولا قد محاوم شاعت هون خل ولا قد مي سوم هون خل sometime أبقى أول experience قبل كأنه كر ترى هذا تفلتنا كر مهانو يحبر مالتي سالساي actions that start in the past and continue to the present أبقى أوان جميل سجع حجك خيط سنها بغض سال خيط سنها action ويك فتسام سنها نجركا present perfect نجلس نابلت he has lived here for 5 years he has lived here أبزي ينبر نيرليكون أبزي خنبر تسني حلو ماي up to now up to present كم تياب مقلت سيلو زلو أبقى أوان جميل سجع حج okay so he has lived here for 5 years كم حتى تقرب كلا how long have you been here أبدا عاد خندي غيرك تلك حسب أبتزلوا عادي I have been here for 10 years I have been here for 5 years مبالغ لذي أبقى الأوان جميل سجع حج رابعي recent past actions حلو في كوينجن very recent هذه أزج قربان أبتت زرلا زرلا حاسة عسي أزج قربان حجي قدم ما بيله زبر عين منفذ زلوا ماتي نابنت I have just eaten حارسب أب ما أدخل لها منس come on help yourself لو help yourself نقدم بالماتي oh I have just eaten فلا نعمل كذا I have just eaten تبي حجي بليه okay نوح كمان أقول كنا بس لذي just as you recent مان ترينا بتمساسالي كم just استفاء توسخي implications زلون توسخي ترجم زهبا كالوت كالات الله ببزحي مس present perfect تكملنا لجأتنا حدا بحدا نري okay كلامتي already I have just eaten the lahji already انتكايا I have already eaten I have just eaten حج بلي عمات أزجر مهن I have already eaten دروا بلي okay لازم حج ملاعي اللي نبال already تتفت سما مهانو recently أقلسني كن أزيو تقليلو تتفت سما نجار مهانو حج خمسة ليكا نهيد walking قبل تلك حسب oh I have just been walking just حجي أبزار واجزي وقبل 5 سنة يرينا مات يت بزح جديا مسحتهم مس نيجاتيف مسألوتا okay have you finished your homework I haven't finished yet yet سجع حجي وداهنا الله already draw دينيره كمل هنا yet كا up to now فلاي up to now زي تفت سما نجار negative هنا statement a question and negative statement ببزح انت كمالو have you finished your homework not yet بحاصيرو not yet سجع حجي وداهن or I haven't finished yet up to now سجع حجي for duration يدرينا اتنزار بول زلنا نجار اتستفت سما نجار نخندي زاكل في سمتني نوحاتنا يتجزي okay how long have you been working here نحرسه أبتسر حاجة لو هنا how long have you been working in this company I have been working in this company for 10 years نعسرت عمل for 5 years نحمشت عمل نوحاتنا يتجزي يرينا مالش قال since مش for زمان سلو نقرأ له for كندي عمل كندي ورحمه نوحات قلت كله since كا اتي مجمرتها قلت لنا كان معس جميل مهانو هجي كان معس جميل مهانو since قلت لنا since جمروا له جزية يتكس since 1999 since 2010 ندابله كابي كم جمره اتتنس بقانو present perfect مهانو سجى حج مهانو يرينا لذي زيران حدين هنا أبزان ترى I have been in Kampala for 10 years يله أب Kampala 10 عام كير له هجي 2025 لنا كاب 2015 مالج أبزخا I have been in Kampala since 2015 كاب 2015 جميرة بكامبالا له كل حريمات لذي since تجمر له فوركا بحفظ نوعات لذي since 2015 تيلنا كاب 2015 سجع حج مات ناتو present perfect سجع حج مالتي لذي كاب 2015 سجع هنا 10 عامتي بخال ما قد خان 10 عامت لأنها فور ندكا مالتي okay لذي تماثلين قال never and ever بحد غيرين غير never and never فتسماتي ever تماثل حجي have you ever visited Japan Japan بس يخالد فلد ever means at any point of your life at any point or at any time مالتي لذي have you ever visited Japan no
I have never visited. Never كأفصل معي. No, I have never visited Japan. ስለዚህ እዘን ቃላት እዚአን ኣዝየን ምስ present perfect ተኣሲረን ተኸዳየን እዚአን ክረኸልና tense present perfect ምዃኑ ንፈልጥ ወይ እውን present perfect ንጥቀም ከለና ነዚአን ከከም ኩነታት ክንጥቀመለን ከም ዘለና ንፈልጥ in case of sentence እዚአን ክረኸልና ግን እቲ tense in present perfect form ከውን expect ገብር ማለት እዩ ስለዚህ present perfect ዝምልከት ዝነይሩ don't forget to subscribe share and like thanks very much have a nice time